Yn y fideo hon, rydym ni'n edrych ar ffwythiannau ailadroddol. Mae defnyddio ffwythiant ailadroddol yn ddefnyddiol pan does ddim fformula echblyg, neu os ydym ni eisiau creu efelychiadau o bethau. Mae ffwythiant ailadroddol yn defnyddio ateb y tro dwytha, neu tro cyn bod yr ffwythiant wedi'i rhedeg, yn y tro nesaf i gyfrifo'r ateb. Yn yr esiampl hon, rydym ni am edrych ar sut i gyfrifo y enfed rhif Fibonacci. Rydym ni am wneud hyn gan ddefnyddio yr fformula ailadroddol hon. Felly, i gychwyn, rydym ni'n creu ffwythiant Fibonacci, sydd yn cymryd mwynbwng o n, a rydym yn creu datganiad if. Os yw n yn hafal i dim, return dim, elif n yn hafal i 1, return 1, gamla'r rhif Fibonacci 1 yw 1, ac else rydyn ni eisiau return y fformula uchod, sef Fibonacci o n minus 1, sef ail rhedeg y ffwythiant hon gyda n-1, adio Fibonacci o n-2, sef ail rhedeg y ffwythiant hon efo n-2. Felly, fel da ni'n gweld, mae'r ffwythiant ailadroddol yn rhedeg y ffwythiant ac yn ei ail a trydydd rhedeg gyda'r n-1 a'r n-2. Felly, os da ni'n edrych ar Fibonacci yr degfed rhif, rydyn ni'n gweld bod hyn yn 55. Os da ni'n edrych ar Fibonacci o 15, 610, ac os da ni'n edrych ar Fibonacci o 25, ond pan da ni'n cyrraedd 50, rydyn ni'n gweld bod Python yn cymryd dipyn o amser i weithio allan ar 50fed rhif Fibonacci. Mae hyn am bod gymaint o weithiau mae'r ffwythiant yn gorau ailadrodd i ffindio'r ateb yn gallu bod yn broses hir ac ddim y broses mwyaf cyflym nag effeithlon i weithio allan y rhifau Fibonacci. Felly, rydym ni am edrych ar fformula Wedi'i isod. Mae fformula Wedi'i yn fformula echblyg sydd dim ond yn rhedeg unwaith i gael yr ateb, i gael yr enfed rhif Fibonacci. Felly, rydym ni'n gweld bod Fibonacci o 50 yn dal i rhedeg ar y funud. Ond, os ydym ni'n edrych ar fformula Wedi'i o 10, rydym ni'n cael 55, sydd yn debyg iawn i Fibonacci o 55. Ond os ydym ni'n rhedeg Wedi'i o 50, tro yma rydym ni'n cael ateb yn syth. Gan fod hwn yn fformula echblyg sydd yn rhedeg ar roed ateb llawer mwy cyflym iddyn ni. Ond fysa hyn ddim yn ddefnyddiol iawn os fysa ni eisiau defnyddio cod i rhedeg efelychiad, neu os does dim fformula echblyg i rhywbeth, mae ffwythiannau ailadroddol yn gallu bod yn ddefnyddiol iawn, ond yn cymryd mwy o amser. Felly yn y fideo hon, rydym ni wedi edrych ar sut i gael yr enfed rhif Fibonacci gan ddefnyddio ffwythiant ailadroddol, ac sut i ddefnyddio Python i ddefnyddio ffwythiant echblyg sydd yn fwy cyflym os ydy o ar gael,